Heute sprechen wir über die Ferien weiter. Aber zuerst eine Wiederholung über Fragen und Antworten auf Deutsch. Zuerst die Fragen. Die Fragen sind les questions en français. Quand tu crées une question en allemand, tu as deux possibilités. Les Ja-Nein-Frage, c'est-à-dire les questions où on va répondre par oui ou par non. Par exemple, magst du Schokolade? Ja, ich mag Schokolade. Nein, ich mag Schokolade nicht. Dans ce cas-là, tu dois simplement prendre le verbe, suivi du pronom et suivi du nom qui l'accompagne. Ici, magst du, aimes-tu? Et après la suite, magst du Schokolade, mais on aurait pu dire magst du Tennis, magst du Sport, magst du Schwimmen und so weiter. La réponse au Ja-Nein-Frage va toujours être Ja oder Nein, et après on va faire une phrase normale, Ja, ich mag, non. Donc oui ou non, et ensuite le pronom, le verbe et la suite du verbe. Wir haben auch die W-Wortfrage gelernt. Die W-Wortfrage sind les questions qui commencent par un W-Wort, c'est-à-dire un W. C'est le pronom interrogatif comme was, wie, wo, woher, wann. Dans ce cas-là, on va faire la question de la manière suivante. Par exemple, wann hast du Sport? Quand as-tu le sport? D'abord le mot interrogatif, ensuite le verbe, le pronom et la suite du verbe. Dans ce genre de cas, la réponse va être une réponse complète. On ne va pas pouvoir dire oui ou non. Quand as-tu le sport? Oui, ça ne marche pas. On doit donc donner une information plus détaillée. Là, on va faire de nouveau une phrase normale. Ich habe Sport 10 Uhr. J'ai le sport à 10 heures. Ich, le pronom. Habe, le verbe conjugué. Sport, la suite du verbe. Et on va donner les détails qui répondent à la question 10 Uhr dans ce cas. Quand on travaille les questions-réponses, fais donc bien attention à tous ces éléments. Essaye aussi, quand je te pose des Ja-Nein-Frage, de faire une question complète, plutôt que de répondre juste Ja ou Nein. Un problème qui revient souvent, c'est le Ja. Attention, il s'écrit avec IJ et pas avec Y. Attention également à la place du verbe. Si tu as deux verbes dans la phrase, dont un verbe conjugué, le deuxième verbe se met à la fin. Par exemple, j'aime manger, le verbe conjugué est le verbe aimer. Manger sera à l'infinitif, ich mag essen. Si je dis j'aime manger de la pizza, en français le verbe manger sera juste après le verbe j'aime. En allemand il sera à la fin, ich mag Pizza essen. Concernant les devoirs de la dernière fois, voilà le travail d'Ion qui correspond tout à fait à mes attentes. On peut quand même faire quelques commentaires dessus pour l'améliorer. Question 1, was isst du gern? Que manges-tu volontiers? Tu peux remettre le volontiers dans la réponse. Wir essen Nudeln, Hamburger, Tacos, Kuchen, gern. Vu que la question est posée à du, c'est plus logique de répondre à ich esse, mais le wir va aussi ici. Attention, tous les noms en allemand prennent des majuscules, donc n'oublie pas la majuscule à Hamburger. Question 2, was machst du gern? Wir gehen in den Wald und ich habe eine Hütte gebaut mit meinem Vater. Wie viel Uhr gehst du ins Bett? Ich gehe ins Bett Mitternacht. Oublie pas que nous utilisons le devant toutes les heures. Là aussi, Bett est un nom, lit, du coup il mériterait une majuscule. Kochst du? Ja, ich koche mit meiner Mutter Nudeln, Gebäck und so weiter. Comme c'est la dernière chose Gebäck, tu pourrais rajouter un und devant. Arbeitest du für die Schule? In die Ferien, majuscule à Ferien, et ce serait plutôt in den Ferien. Arbeite ich, verbe en deuxième position, ein bisschen in Französisch.
Et finalement, wie ist das Wetter? Die Sonne scheint und es ist warm. Das ist alles richtig. Gut gemacht, Jon. J'aimerais maintenant que tu fasses un petit exercice sur les questions-réponses en allemand en duo. Je vais te mettre 6 questions en français. À toi de les traduire et d'en inventer 2. Ensuite, tu choisiras un camarade et tu feras avec lui une vidéoconférence ou des messages vocaux de la manière de ton choix. Le but, c'est qu'une personne pose les questions et l'autre y réponde. Tu devras donc copier les questions et les réponses pour les deux en allemand et m'envoyer le travail. Une personne du groupe peut m'envoyer le travail, cela suffit. Teil 2, Ferien. Also zuerst werden wir ein bisschen Wortschatz mit Karten machen. Wenn ich frage, wohin fährst du in die Ferien? Où vas-tu pendant les vacances? Ich kann das antworten. Zum Beispiel, ich fahre am Meer, am Strand, bei Opa und Oma, in den Bergen, nach Deutschland. Mit wem fährst du? Avec qui vas-tu? Mit Freunden. Das sind meine Freunde. Was kannst du machen? Que peux-tu faire? Ich kann campen, tauchen, wandern. Und jetzt hören wir einen Text über die Ferien. Du musst danach 3 Fragen im Heft antworten. Also hör gut zu. Einheit 10. In den Bergen. Am Meer. Aufgabe 1a. Ferien. In den Ferien bin ich gern, am See und auch am Meer. Auch in den Bergen ist es toll. Und in der Schweiz mag ich es sehr. Im Kanton Waadt und in Berlin, im Ferienlager und in Wien. In Afrika bei großer Hitze finde ich Ferien einfach spitze. Natürlich auch in Genf und auch in Bern, da bin ich in den Ferien gern. Und auch zu Hause ist es echt meistens gar nicht mal so schlecht. Am liebsten aber bin ich, und das ist wirklich wahr, bei Oma und bei Opa. Das ist doch sonnenklar. Da gibt es super Apfelkuchen, den müsst ihr alle mal versuchen. Wo meine Oma und mein Opa leben? Oh nein, die Adresse kann ich euch nicht geben.
Und letzte Übung ist noch ein Hören. Daniel a reçu 3 cartes postales. À toi de trouver pour chacune des cartes qui l'a écrite et où est cette personne en vacances. Pour la réponse où est cette personne, tu vas devoir deviner à l'aide des indices et des propositions qui te sont données. La réponse ne sera pas dite explicitement. Bon travail à toi, n'oublie pas de m'envoyer ton travail de groupe et à demain! Einheit 11. Liebe Grüße aus. Aufgabe 3. Daniel, hier, 3 Postkarten für dich. Danke. Mal sehen, was die Leute schreiben. Lieber Daniel, wie geht es dir? Lies mal laut. Ich möchte das auch hören. Ja, die ist von Oma und Opa. Lieber Daniel, wie geht es dir? Das Wetter hier ist sehr schön. Die Menschen sind super nett. Das Essen ist toll. Opa und ich essen jeden Tag Spaghetti, Pizza und Eis. Am Nachmittag gehen wir immer schwimmen, aber nur 10 Minuten. Das ist genug für uns. Viele Grüße und ciao, Caro, Oma und Opa. Das ist ja nett. Ciao, Caro. Und das ist Andreas. Er ist in... Ja, ich weiß. Lies vor. Lieber Daniel, mir geht es hier sehr gut. Das Essen ist super, aber sehr, sehr scharf. Leider kann ich die Schrift nicht lesen. Die haben hier keine Buchstaben. Jedes Wort hat ein anderes Zeichen. Und natürlich verstehe ich gar nichts. Aber die Menschen sind sehr nett. Der Kaiserpalast hier in Peking ist toll. Und morgen besuchen wir die große Mauer. Das ist bestimmt super interessant. Ich freue mich jetzt schon. Viele Grüße, Andreas. Und die Karte hier ist von Stefanie. Lieber Daniel, alles klar zu Hause? Mama und ich sind schon eine Woche hier. Es ist hier sehr, sehr warm. Aber die Menschen sind cool. Ich verstehe die Sprache nicht. Aber die meisten sprechen auch Englisch. Es ist hier sehr interessant. Wir trinken meistens Tee und essen oft Curry. Hier spazieren manchmal Kühe auf der Straße. Fantastisch. Wir bleiben noch 2 Wochen. Ich habe viele, viele Fotos. Bis bald, Stefanie. Das hört sich ja alles super gut an. Ach, ich möchte in den Ferien auch gerne wegfahren. Ja, ich weiß. Im Moment geht das leider nicht. Vielleicht nächstes Jahr? Okay?